وما
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masyaallah, la yasru khaira ilallah. Bismillah, masyaallah, la yasrufa su'a ilallah. Bismillah, masyaallah, ma kana ni'matin fa minallah. Bismillah, masyaallah, la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلك إلا رحمة للعالمين. Alhamdulillah, segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada pagi siang hari ini kita bersama-sama berkumpul di tempat yang mulia ini, di tempat yang penuh limpahan rahmat dan karunia-Nya dan keberkahannya. Kita bersama-sama untuk menta'zimkan, bersama-sama untuk memuliakan, bersama-sama untuk menghormati, bersama-sama untuk mengagungkan daripada kelahirannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam juga kita haturkan untuk junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan para pengikut beliau hingga yaumil qiyamah. Dan yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para habaib, khususnya kepada Habib Yusuf, Zaini Yusuf Al-Hinduan. Dan yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para alim ulama. Dan yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para tokoh-tokoh agama, wabil khusus Bapak Lurah Mabuun di Mabuun. Dan yang sama-sama kita hormati, kita muliakan juga Bapak Edi, ya. Apa itu? Ngalih menyambarkan ya Bapak Edi, ya. Dan yang sama-sama kita hormati, kita muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, wal hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tidak terasa kita berada di penghujung, ya, di penghujung daripada bulan Rabiul Awal, bulan yang penuh dengan keberkahan, bulan yang penuh dengan keistimewaan, yang mana kita di sini bersama-sama memuliakan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di bulan yang mulia ini adalah suatu anugerah terbesar, suatu keberkahan terbesar, ya. Kita bersama-sama duduk di sini untuk merayakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sebagaimana yang dikatakan bahwasanya man qasada fihi yubra'u maulidun nabi qasada min riyadil jannah li'annahu ma qasada dzalik al-mawdi wa ila li mahabbati rasulillah. Barang siapa yang bertujuan yang datang yang mana di dalamnya diadakan daripada pembacaan maulid nabi, maka sama dia mendatangi daripada taman surga. Orang yang mendatangi taman surga sama dengan mencintai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ya, di sini banyak daripada pernak-pernik tadi yang lo lihat ya. Artinya menyambut daripada kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada duit bergantung tadi, ada lagi duitnya, wadai-wadai, habis sudah ya, suatu luar biasa antusiasnya menyambut daripada kelahiran Maulid Nabi Muhammad SAW ya. Nah, ada buah-buah di sini, artinya bunga-bunga ini adalah sambutan yang luar biasa untuk kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW. Artinya luar biasa. Nah, karena di bulan Rabiul Awal ini bahwasanya keutamaannya yang pertama itu adalah kita memperingati hari kelahirannya baginda Rasulullah dan wafatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Rasulullah itu dilahirkan pada tanggal 12 Rabiul Awal pada hari Senin, dan di bulan Rabiul Awal ini pula daripada hijrahnya baginda Rasulullah SAW dari kota Makkah menuju kota Madinah itu pada tanggal 17 Rabiul Awal, dan pada tanggal 27 Rabiul Awal adalah daripada wafatnya baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi luar biasa ya. Luar biasa kita bersama-sama di sini untuk mentakzimkan, memuliakan bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW. Itu yang pertama. Yang kedua, keutamaannya lagi di bulan Rabiul Awal itu adalah yaitu disunahkannya kita untuk selalu bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena mungkin kita sebelum-sebelumnya di luar daripada bulan Rabiul Awal ini ya, dalam artian sholawat kita minim, kurang, maka hendaknya di bulan yang mulia ini, apalagi di penghujung daripada bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW ini, perbanyak sholawat kita ya, lipat gandakan sholawat kita untuk junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Kita basahi lisan kita, kita basahi mulut kita untuk selalu berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Karena dalam kita berselawat itu artinya mudah-mudahan di situ kita mengharap daripada syafaatnya baginda Rasulullah ya. Misalkan sampean lagi bagawi baca selawat, lagi di kantor duduk baca selawat, lagi misalkan atau memulih misalkan nih mengantarkan baca selawat. Artinya mudah-mudahan suatu pekerjaan itu menjadi berkah daripada selawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lagi menanti bahasa sapu kah ibu-ibunya di rumah baca selawat, lagi bahasa sana iwak kah di rumah baca selawat. Nah, artinya biar berkah ya, rumah tangga berkah, ini semuanya berkah daripada salawat baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terserah misalkan dalam sehari ini sampai mau baca salawatnya berapa itu terserah ya, hendak 100, hendak 200, hendak 300 atau 1000 dalam sehari misalkan. Yang penting kita ada dalam sehari itu bersalawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu yang penting ada kita mengucapkan sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya. Ada terpanjang lagi baca sholawat Fatih, Fatih pembuka namanya.
Dibacanya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Itu yang terpanjang. Jadi biasanya yang lumrah untuk kita baca adalah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, itu luar biasa. Dan daripada keutamaannya lagi, bulan Rabiul Awal ini adalah untuk menjadi bulan yang berkah, karena di situ untuk mengukuh daripada silaturahmi. Karena kita di situ berkumpul bersama-sama, ya. Artinya misalkan dalam suatu tempat yang mana di situ diadakannya daripada peringatan Maulid Nabi, yang mana di situ diadakannya semisal tempat-tempat kebaikan, yang mana di situ semisal ada tempat hadis ilmu, di situ kita berkumpul. Nah, salah satu seperti ini di dalam peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW, kita bersama-sama menjalin daripada silaturahmi, ya, saling bertatap muka, ya, saling artinya berjabat tangan untuk mengukuhkan silaturahmi kita. Karena apa? Dalam hubungan hablum minallah wa hablum minan nas tadi. Itu luar biasa, ya. Dengan silaturahmi kita berkumpul di sini, bertatap muka ini jadi suatu keberkahan. Kita mengumpulkan daripada keluarga-keluarga kita mengumpulkan daripada sanak famili kita mengumpulkan daripada kawan-kawan kita berkumpul dengan jiran kita, tetangga kita, yang mana sebelumnya kita dalam artian jarang bertemu, jarang bertatap muka, jarang misalnya bertegur sapa segala macamnya. Di tempat yang mulia seperti ini, alhamdulillah, artinya kita bisa bersilaturahmi, bisa bertegur sapa segala macamnya. Berkat apa? Berkat daripada bulan mulia Nabi Muhammad SAW, bulan kelahirannya baginda Rasulullah. Ya, itu luar biasa silaturahmi ini. Silaturahmi ini adalah artinya dalam artian memperpanjang umur. Dalam panjang umur ini kita diberi keberkahan umur kita berkat silaturahmi. Banyak kawan ya berkat silaturahmi di segala macam, ya. Artinya kita bertemu kawan ini si pulang siarnya luar biasa. Nah, dengan kita bersilaturahmi itu tadi. Dan lagi disebutkan bahwasanya di dalam suatu keutamaan lagi bulan Rabiul Awal itu, bahwasanya menambahkan kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW, ya. Dengan kita merayakan peringatan Maulid Nabi ini menambahkan lagi rasa kecintaan kita kepada baginda Rasulullah. Karena diceritakan dalam suatu riwayat, seketika itu baginda Rasulullah SAW dalam keadaan sakit. Rasulullah menyuruh daripada untuk mengumpulkan daripada semua sahabat-sahabat di dalam masjid. Maka Rasulullah mengutus daripada Bilal bin Rabah, wahai Bilal, bahwasanya kumpulkan semua daripada sahabat-sahabat di masjid. Akhirnya Bilal pun mengumpulkan semua sahabat di dalam masjid. Setelah itu kemudian Rasulullah berkata, wahai para sahabat, apakah aku ini memiliki daripada hutang piutang kepada kalian? Apakah aku ini memiliki hutang kepada kalian? Jawab, kata Rasulullah SAW kepada para sahabat. Maka para sahabat pun terdiam. Tidak ada yang berani yang menjawab daripada pertanyaan baginda Rasulullah pada waktu itu. Tapi ada salah satu sahabat mengacungkan daripada jempol tangannya, mengangkat daripada tangannya dan berkata, ya Rasulullah, apabila ini hutang maka engkau bayar. Dan apabila ini bukan hutang ya Rasulullah, artinya kita lunas dalam artian berelaan. Apa itu kata baginda Nabi? Bahwasanya ya Rasulullah, seketika itu diceritakan oleh sahabat yang bernama Ukasah, nama saya Ukasah, seorang daripada mantan preman pada waktu itu. Ya Rasulullah, bahwasanya seketika waktu perang Uhud,
pada waktu itu Rasulullah menaiki daripada kuda membawa cambuk, dan tiba-tiba cambuk tersebut mengenai badanku ya Rasulullah. Maka apa? Jawab Rasulullah, baiklah, aku akan membayar hutang tersebut. Artinya cambuk dibayar dengan cambuk pada waktu itu. Lalu akhirnya Rasulullah menyuruh daripada Bilal bin Rabah untuk ke rumah mengambil daripada cambuknya. Sampai di rumah, Bilal bin Rabah itu mengetuk pintu rumah Rasulullah dan dibuka oleh Sayyidah Fatimah. Lalu setelah dibuka oleh Sayyidah Fatimah, dikatakan Bilal bahwasanya ingin mengambil cambuk. Untuk apa kata Sayyidah Fatimah untuk cambuk ini? Ini adalah katanya antara urusan baginda Nabi Muhammad SAW bersama Ukasah. Lalu cambuknya ini untuk apa kata Sayyidah Fatimah lagi? Daripada untuk membayarkan hutangnya Rasulullah kepada Ukasah. Maka Sayyidah Fatimah pun menangis bahwasanya nih Rasulullah akan dicambuk oleh Ukasah karena ingin membayar hutang. Lalu apa kata Sayyidah Fatimah? Alangkah baiknya lebih baik aku saja yang dicambuk menggantikan daripada abahku. Apakah engkau tidak tahu bahwasanya abahmu itu dalam keadaan sakit, baginda Rasulullah itu dalam keadaan sakit? Jadi baik aku saja sebagai penggantinya yang dicambuk, kata Sayyidah Fatimah pada waktu itu. Kemudian sesuai apa yang diperintahkan oleh baginda Rasulullah, Bilal bin Rabah tidak berani mengiyakan segala macamnya. Pokoknya sesuai perintah Rasulullah, kalau cambuk ya cambukkan di bawah kayak itu. Tapi ini ada perintah, wahai Sayyidah Fatimah, oleh baginda Rasulullah SAW. Kemudian setelah sampai di rumah, di masjid, itu apa yang terjadi? Si Ukasah tadi mengatakan bahwasanya, ya Rasulullah, bagaimana aku ingin mencambuk engkau? Ya, dalam artian ini mencambuk Rasulullah yang bayar hutang tersebut, sedangkan engkau berada di atas, aku di bawah, ya Rasulullah. Lalu kemudian Rasulullah dibantu turun oleh para sahabat yang lain. Setelah sampai turun di bawah, kemudian para sahabat-sahabat yang lain, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, pada waktu itu ada Sayyidina Ali, mereka melihat marah kepada yang bernama Ukasah tersebut. Kenapa marahnya? Karena marahnya mereka itu artinya sungguh terlalu. Rasul yang kadang sakit disuruh turun ini segala macamnya. Kemudian Sayyidina Abu Bakar berdiri, wahai Ukasah, bahwasanya engkau jangan mencambuk baginda Rasulullah, cukup engkau mencambuk aku saja, ya, sebagai sahabatnya baginda Rasul. Kemudian Rasulullah mengatakan apa? Wahai Abu Bakar, engkau duduk, ini adalah urusanku dengan Ukasah. Sampai Sayyidina Umar pun berdiri juga seperti itu. Tetap apa yang dikatakannya, bahwasanya engkau duduk, ini adalah urusanku dengan Ukasah. Sampai yang terakhir lagi Sayyidina Ali mengatakan seperti itu juga. Tetap kata baginda Rasulullah, engkau duduk, ini adalah urusanku dengan Ukasah. Lalu tiba-tiba datang, yaitu kedua cucu kesayangannya baginda Rasulullah yang bernama Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain menghampiri daripada Ukasah. Lalu apa yang terjadi? Bahwasanya sambil memegang tangan Ukasah, wahai paman, janganlah engkau mencambuk daripada kakek kami dalam keadaan sakit. Hendaknya engkau mencambuk kami saja. Kami ini adalah daripada dua cucu kesayangannya baginda Rasulullah. Tapi apa yang terjadi? Wahai cucuku, engkau duduk, ini adalah urusan kakek bersama dengan paman Ukasah. Jadi semua duduk. Lalu tiba-tiba di situ Ukasah menyuruh kepada baginda Rasulullah, yang mana pada saat itu kata Ukasah, aku tidak memakai baju. Kata Ukasah pada waktu perang itu, aku tidak memakai baju. Lalu kemudian Ukasah ini menyuruh baginda Rasulullah untuk membuka baju beliau, yang mana sampai akhirnya di situ pun Rasulullah membuka daripada bajunya. Baginda Rasulullah membuka jubah beliau, yang mana terlihat bentuk tubuh baginda Rasul dan keindahannya tubuh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana semua pada waktu itu kaget melihat Rasulullah mengganjal daripada dengan 3 batu.
di dalam perut beliau ini. Kenapa Rasulullah mengganjal dengan 3 batu? Adalah untuk menahan daripada rasa laparnya baginda Rasulullah. Rasulullah itu kadang tidak makan selama 3 hari, kadang tidak makan dengan puasa beliau, kadang hanya minum biasa, kadang hanya makan kurma segala macamnya. Itu baginda Rasulullah SAW. Apabila tidak ada lauk makan, Rasulullah puasa. Nah, seperti itu. Jadi setiap apapun yang diberikan kepada baginda Rasulullah, baik dari lauk pauk ataupun semisal uang, itu Rasulullah tidak mengambil semuanya. Rasulullah mengambil secukupnya, kemudian dibagikan lagi kepada yang lebih membutuhkan lagi, lebih memerlukan lagi. Itu baginda Rasulullah. Artinya Rasul tidak mengumpulkan harta benda, tidak mengumpulkan harta benda. Itu semua dibagikan lagi pada orang yang lebih membutuhkannya, orang fakir miskin, kaum duafa. Itu baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan hendaknya kita meniru sebagai akhlaknya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, kita artinya bekerja misalkan siang dan malam, mengumpulkan harta benda ini itu segala macamnya. Ya. Artinya kita ada mempunyai daripada harta yang berlebih, ya, harta yang berlebih. Artinya kalau bisa itu kita pergunakan daripada sedikit harta kita tadi untuk kemaslahatan di dalam urusan agama. Ya? Kita gunakan dalam urusan agama. Kita contoh seperti siapa? Seperti Sayyidah Khadijah, istri Rasulullah, seorang yang kaya raya pada waktu itu. Semua daripada hartanya itu dipersembahkan, dijulur, dikasih kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Untuk apa? Untuk daripada kemaslahatan di dalam dakwahnya baginda Nabi Muhammad SAW. Nah itu. Jadi kita misalkan mengumpulkan harta nih berbanyak-banyak, ya, bisi mobil misalkan 10 buah, bisi rumah bedakan misalkan 7 buah atau 8 buah, bisi rumah pribadi 5 buah, bisi duit BMN. Artinya untuk apa itu semua itu? Apakah hanya untuk sebagai pameran, aku ini kaya raya, aku ini segala macamnya? Tidak. Itu semua tidak menjamin kita dalam masuk daripada surga. Dengan kekayaan kita yang kita punya itu tidak menjamin. Kecuali siapa yang menjamin? Yaitu baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi semua apapun yang kita miliki itu hendaknya kita keluarkan, ya. Artinya nih kita untuk masuk dalam masjid kah, kemaslahatan dalam musola, untuk kemaslahatan majelis taklim atau segala macamnya itu, ya, untuk hal-hal kebaikan agar rezeki kita itu menjadi suatu berkah yang luar biasa tadi. Fastabaqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Nah itu baginda Nabi Muhammad SAW, ya. Kemudian dilanjutkan cerita itu tadi bahwasanya seketika baginda Rasulullah membuka baju, kemudian berlarilah ukasah tersebut menuju kepada baginda Nabi Muhammad SAW, ya, menuju dan membuang daripada cambuknya. Lalu apa yang terjadi? Seketika ukasah berlari menuju kepada baginda Nabi dan kemudian ukasah memeluk baginda Rasulullah pada waktu itu. Kenapa? Dalam berkata bahwasanya ketika itu, aku ingat daripada sabda engkau ya Rasulullah, bahwasanya orang yang bersentuhan langsung kulit dengan engkau maka dijauhkan daripada api neraka. Karena aku takut daripada masuk api neraka ya Rasulullah. Oleh karena itulah aku membuat seperti ini ya Rasulullah, saking hendaknya memeluk kepada engkau ya Rasulullah. Nah itu luar biasa. Taktiknya memang seperti itu. Artinya tidak ada istilahnya dalam arti rasa, cuma tujuannya itu memang adalah untuk membuktikan rasa kecintaannya kepada baginda Rasulullah. Akhirnya apa Rasulullah berkata? Lihat, artinya nih si ukasah ini, katanya ini adalah calon daripada penghuni surga. Maka semua para sahabat-sahabat yang lain pun artinya menangis melihat daripada apa yang terjadi pada saat itu dan memeluk kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Nah itu kan sebagai bukti kecintaannya seorang sahabat kepada baginda Rasulullah SAW. Apalagi kita sebagai umatnya, ya, sebagai umatnya baginda Rasulullah. Rasulullah
seketika hendak daripada sakratul maut, ketika hendak meninggalnya, masih mengingat daripada umatnya. Ummati, ummati, ummati. Itu yang beliau ingat. Bukan beliau mengingatkan daripada keluarga beliau, anak beliau atau siapapun, tidak. Tapi mereka, tadi baginda Rasulullah memikirkan daripada ummati, ummati, umatku, di mana umatku, umatku, umatku. Itu yang Rasulullah pikirkan. Bahkan dalam suatu riwayat disebutkan, seketika hancurnya muka bumi ini, hancur lebur, tidak ada lagi alam semesta di muka bumi ini, tidak ada lagi kehidupan, tidak ada lagi istilahnya aktivitas di muka bumi ini, hancur lebur sama sekali, tidak ada ini, semuanya mati, meninggal semuanya. Apa yang terjadi? Man malikal yawm hada, kata Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berkata seperti itu. Siapa raja sekarang yang berada nih, yang berkuasa sekarang, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian Allah pun membangkitkan daripada malaikat Jibril. Dan setelah dibangkitkan malaikat Jibril, maka Allah menyuruh daripada malaikat Jibril untuk mencari baginda Nabi Muhammad SAW. Maka dengan mudahnya malaikat Jibril tadi mencari baginda Rasulullah. Kenapa dengan mudah malaikat Jibril tadi mencari baginda Rasulullah? Karena pada saat itu yang tidak gelap gulita, keluarlah daripada nur atau cahayanya baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian malaikat Jibril membangkitkan baginda Rasulullah dan berkatalah di situ baginda Rasulullah, hari apakah ini? Ini adalah hari pembalasan, kata malaikat Jibril. Aina ummati, mana umatku? Maka apa jawab malaikat Jibril? Bahwasanya engkau yang dulu dibangkitkan setelah daripada umatmu. Nah, ketika hari pembangkitan aja Rasulullah meninggal kepada umatnya, ya, luar biasa kecintaan Rasulullah kepada umatnya, luar biasa, ya. Seketika hendak meninggal Rasulullah meninggal umatnya. Waktu dibangkitkan Rasulullah memikirkan daripada umatnya. Ini luar biasa Rasulullah, mencintai kepada umatnya luar biasa. Karena para nabi-nabi terdahulu semua mereka memakai daripada doa-doa mereka yang mustajab dipakai oleh mereka. Kecuali siapa? Doa dari Nabi Muhammad SAW itu beliau simpan untuk siapa? Apakah untuk dalam pribadi beliau? Tidak. Itu doa beliau simpan adalah untuk umatnya. Doa mustajab itu untuk umatnya kelak di yaumil akhir, untuk dapat syafaat yang baginda Nabi Muhammad SAW. Ini luar biasa baginda Rasulullah tadi. Ya, alhamdulillah, ya, dengan kita berkumpul di sini bersama-sama mentakzimkan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW ini adalah sebagai rasa kecintaan kita, mahabbah kita kepada baginda Rasulullah SAW. Hendaknya, ya, di bulan ini tambahkan lagi kecintaan kita. Di tahun selanjutnya lagi tambahkan terus. Jangan sampai kita berkurang rasa kecintaan kita, mahabbah kita kepada baginda Nabi. Tingkatkan juga ibadah kita, tingkatkan ketakwaan kita, tingkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita semakin tahun semakin berkurang rasa keimanan kita, rasa ketakwaan kita, rasa mahabbah kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Kita ini berada di penghujung akhir zaman, ya. Umur kita ini semakin tua, bumi pun semakin tua juga. Apa bekal kita untuk kita sambung ini apa? Kalau bukan dari segi ibadah kita, kalau bukan dari segi amal kita, segala macamnya. Itu apa yang kita harapkan? Inilah kecuali dengan mengharap syafaatnya baginda Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan dengan kita berkumpul pada hari ini kita menazarah syafaatnya baginda Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita berkumpul bersama baginda Nabi Muhammad SAW. Berkat daripada perkumpulan kita mengeluarkan daripada harta kita, pikiran kita, tenaga kita untuk memeriahkan daripada peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW ini. Amin amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta ridha dan berkahan. Kalau ada kata-kata yang salah dalam ucapan ulun minta maaf, minta ampun dan berkahan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
جعل الله وإياكم ممن يستوجب الشفاعة ويرجو رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وعلي وأصحابه السالمين على المنهج القويم اجعلنا من خيار حرمته واسترنا بدين حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستمع ألسنتنا في منه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمسنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه بقصورها فإنه أول منزلها. وارحمنا يوم يشفع للخلائق وترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا مع الغافلين عنك ولا عنه قبل سنة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا غسلت بما توبة ذنوبه وسقط برد المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء الوصول إلى مثلها فلا تعرفه من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح وقسمه على ممر الظهور. اللهم اجعلنا لعليك ذاكرين ونعمك الشاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مشكورين. وإذا توفتنا فتوفنا غير مفتون ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اغفنا شر الظالمين. اللهم اغفنا شر الظالمين. اللهم اغفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هدي الدنيا السالمين. اللهم أن الحق الرسول الكريم لنا شافعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة حريمة لا نزمع بعدها أبدا واحشر تحت لوائه الهدى. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا وللمعلمين وذوي الحقوق علينا ولمن أجرى الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على نور المبين على مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.